Halo sahabat Ematan Channel, welcome back to my channelnya berbagi tutorial. Oke, next video teman-teman, kali ini saya mau kasih tahu teman-teman nih bagaimana cara kita mengedit video di aplikasi CapCut dan kita bisa bisukan atau nonaktifkan audio dari video asli dan kita mau menggantikan dengan audio yang lain ya teman-teman. Nah, teman-teman tetap simak video ini ya teman-teman, dan alangkah lebih baiknya bagi teman-teman yang baru menemukan video ini, jangan lupa pencet tombol subscribe di bawah kanan video ini ya teman-teman, dan jangan lupa nyalakan tombol lonceng agar teman-teman tidak ketinggalan informasi-informasi lainnya di channel ini teman-teman. Oke teman-teman, kita langsung saja pada tutorialnya. Yang pertama itu teman-teman, tentunya kita harus memiliki aplikasi CapCut. Nah, jika teman-teman yang belum memiliki aplikasi CapCut, teman-teman bisa install melalui aplikasi Play Store. Nah, di sini saya sudah install teman-teman. Kita langsung buka aplikasi CapCut-nya. Langkah selanjutnya teman-teman, kita pilih, jika muncul iklan seperti ini ya teman-teman, kita lewati saja. Dan langkah selanjutnya teman-teman, kita pilih yang proyek baru atau tambahkan proyek. Nah, kita klik yang proyek baru. Selanjutnya kita pilih video yang ingin kita mau edit dan bisukan audio asli dari video tersebut atau nonaktifkan audionya. Nah, di sini teman-teman, di sini saya coba menggunakan video ini, dan juga saya minta izin kepada yang memiliki video ini agar saya bisa memberikan tutorial. Nah, video ini ada audio aslinya. Di sini saya coba besarkan volume ini, namun saya harus ngomong karena takut saya di-banned oleh YouTube. Nah, teman-teman, kita selanjutnya kita pilih yang tambahkan ini teman-teman. Kita klik tambah. Oke teman-teman, videonya kita sudah berhasil tambahkan, dan jika ingin kita mau mengganti audio yang ada pada video ini teman-teman, audio asli pada video ini, kita tinggal pilih yang bisukan. Nah, teman-teman bisa klik yang bisukan, nanti audio aslinya akan terhapus atau hilang ya teman-teman. Nah, karena ini kita sudah bisukan. Jika ingin mau mengaktifkan, tinggal klik kembali yang aktifkan suara. Nah, di sini saya coba putar ya teman-teman. Nah, di sini audionya tidak ada. Walaupun volumenya sudah 100%, tapi audio pada video asli ini tidak ada. Nah, sekarang langkah selanjutnya kita mau tambahkan audio. Kita mau mengganti audio. Caranya teman-teman klik yang bagian tab audio ini ya. Nah, klik yang tab audio. Lalu selanjutnya pilih yang suara. Nah, setelah sudah terbuka seperti ini kita menunggu ya teman-teman, masih loading ya teman-teman. Oke teman-teman, selanjutnya kita pilih yang icon yang seperti manager file. Nah, icon yang kedua ini ya teman-teman. Nah, kita klik, dan di sini kita bisa menambahkan audio. Jika teman-teman ada audio pada file musik, pasti akan terbaca di sini juga. Nah, di sini saya ingin mau mengganti dengan audio yang ada di video juga. Nah, kalau teman-teman mau rubah menjadi audio menggunakan audio dari video, teman-teman tinggal pilih yang ekstrak audio dari video. Nah, kita klik ekstrak audio dari video. Nah, kita coba pilih video yang ada audionya. Nah, di sini teman-teman, di sini saya coba menggunakan audio yang saya nyanyi sendiri karena saya tidak bisa pakai lagu yang lain karena takut nanti di-banned oleh YouTube karena atau bisa kena klaim hak cipta ya teman-teman. Nah, saya coba dengan lagu saya sendiri. Selanjutnya teman-teman, kita klik tambah. Nah, kita klik tambah. Maka prosesnya akan berjalan ya teman-teman. Nah, kita menunggu sebentar agar proses ekstrak audio dari video ini prosesnya selesai.
Lalu nanti kita akan tambahkan pada video yang tadi kita sudah bisukan audionya ya teman-teman. Oke teman-teman, sekarang kita sudah berhasil ekstrak audio dari video. Jadi dia sudah dalam bentuk MP3, bukan MP4 lagi. Nah, selanjutnya kita tinggal pilih yang icon tambah. Kita klik tambahkan. Nah, maka audio akan masuk pada video yang kita mau ganti audionya. Nah, ini teman-teman. Audio yang kita sudah masukkan ini sudah ada di sini teman-teman. Nah, di sini saya coba putar. Nah, teman-teman, di sini kita juga bisa setting video dengan audio agar bisa cocok, videonya cocok dengan audio dan audio juga cocok dengan video. Jika videonya cepat, kita bisa atur pada bagian kecepatan, dan atau audionya lambat dan kita mau mengikuti video yang cepat, kita tinggal setting pada bagian kecepatan. Nah, di sini saya coba putar apakah cocok atau tidak teman-teman. Nah, ini teman-teman. Di sini videonya agak cepat, jadi saya harus mempercepat juga audio. Nah, jika kita mau mempercepat audio, kita klik pada yang audio ini ya teman-teman. Kita klik yang audio, maka akan terblok seperti ini teman-teman, akan terblok seperti ini. Lalu kita klik yang bagian kecepatan. Kita geser ke kanan, kita pilih yang bagian kecepatan. Nah, di kecepatan ini kita bisa geser ke kanan untuk mempercepat dan geser ke kiri untuk memperlambat. Nah, di sini saya mempercepat menjadi dari 1.0 menjadi 1.1. Oke teman-teman, nah ini cara untuk kita mengedit video dan bisa membisukan atau menonaktifkan audio dari video asli, dan kita bisa menggantikan audio sesuai keinginan kita. Nah, setelah kita sudah merasa bahwa sudah pas editnya, langkah selanjutnya kita save. Nah, save kita pilih yang panah ke arah atas ini, di bagian kanan pojok atas ini kita klik save. Nah, selanjutnya kita pilih simpan ke perangkat, maka video kita akan tersimpan pada manajer file kita atau di galeri kita. Nah, untuk proses penyimpanannya tergantung dari video, durasinya panjang atau tidak. Kalau durasi panjang biasanya agak lambat, dan kalau videonya durasinya pendek biasanya cepat teman-teman. Oke teman-teman, jika sudah selesai maka akan tampilannya seperti ini. Kita klik yang selesai. Dan berhasil, kita sudah save. Nah, sekarang teman-teman kita coba cek pada galeri kita ya teman-teman. Nah, di sini kita coba cek di galeri kita. Ya, videonya sudah ada. Kita coba putar ya teman-teman. Apakah audio dan videonya sesuai atau tidak. Oke teman-teman, videonya saya rasa sudah cocok, dan sekian tutorial dari saya bagaimana cara kita mengedit video dan menonaktifkan audio atau membisukan audio asli dari video, dan kita mau menggantikan dengan audio yang lain. Nah, sekian tutorial dari saya teman-teman. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa subscribe, like, komentar, dan share agar saya tetap semangat dalam berkarya. Terima kasih.